ko iyo si ujud am sifat anjali ko iyo mati Sabalu mati tantu kajalan kakito lalui tantu kadura kakito turuni tantu kabuki na kanidati oh tantu kalawi na kadiranangi am kubala kuli am isi subayo nadapi video nakawi Allah laludu di aras dan kursi di kepala jantung Muhammad berdiri di pangkalan tuang sabuku darah mati di situ mulu Abu Jahil berdiri Bapak Raja Muhammad tak menaruh api kok mana Abu Jahil di paparangan tadi nagari maka lagi makan api kok kala Muhammad narako diuni nagari maka lagi makan api kok mana Muhammad di paparangan ini suci anggota sama sekali masuk sabuku kapolnya rapi ini
nan lai jomo so Lagi simu lagi bola dan diri kawajo. malaki nyawa meninggalkan tubuh Lagi nyawa meninggalkan tubuh itu tawaju lai mangana diri oleh kato sepata ola indah dinanti lekara sudah takadia badiri oleh nyawa berjalan pulang kembali oleh pulang kembali kabar ilahi ala redo datang ala redo mananti ala dijata buka rosanang lahati padamu jodohan laisa kamislihi lagi dalam dalam sarugo kampung yang rami dari soal pengajian sakian babari sakian dahulu sakian dahulu daripada kami hilanglah bacari hilang bacari kesekian babilai oleh pinta kabuli oleh kata babari Bapa di manjadi nagari na arami oleh layo masuk kasarogo kemudian nenyori oleh nilai samula sarokongan oleh nganjo para denyo nabi adena begitulah dehandaanyo memang kemudian nenyori oleh nanti tu konan lakatika nanti nyawa lekabai adena yo kurang adena ninda iyo de dape dibilai oleh nampi do maladeka ato oleh nilai akan kita cari adena yo rumana nala sudah iyo pintu Allah bakunci oleh nanti ni jo itulah adari kami nambadu oleh nilai baharu lekaran di manulai niyo kaelo anyo adena di manola de kasanang si pinonton denan nado iyo maalum lanyo kita ade desa ikalang baso oleh nilai jarang lah debatan ame masa macam kinako Ikana dengan rami ame mandi malala de nyonako oleh nilai kabayo hibur jo agak sapatan jodoh awal ojo irama de nyopoja awal ojo nana irama nyoslo oleh nanti manuyo dekasan hati pinonton nambasano ade nalaya sala de bakana pa bagian nan lairato Jolak memang legak sadi ame manyo de bayi boyibo Okodaku iman lagi datu Mabadarai nasi ayamato aden ayo namunan detakana memang dipisah den Allahmu Iola denganlah insya Allah Naka kita cukup aden ayo simala dekan bana dari kami nambah duo
sudai kola dewana cakala Jala tuna seno. janganlah dolan lana babaso baso Ala de hurapan baso ala pakaru itu. Ibarat berjalan. Ala lametaran banyu ala kesakian saja. Ala karakani ibu ala pakagokan aku. Ala daki pada ala kapati ala dari ora ala kufoto. Oh tenang manubatamu ayo natin lamano tanakaso. Ala karaka ala de dua kami abukan pantati pangkajo. Ala karaka ala de dua kami sakakara ibu ala de dua sajo. Ala babukan dia de dua kini lanang kakak kami abajo. Ala dangadang ala de korban ala de nak kami ala de panyato. Adima kita lana basu desengan kita la mandai anda.